Sembayang Tuhan enggau pengambis ati aku belagu muji Allah Taala ti idup. Angkat bediri kitai, kitai ka bepantun muji Tuhan ngena pantun nombor 122, Aku Rindu Gerija Pendiau Tuhan Allah. Sertai kitai. Aku rindu gerija. Pendiau Tuhan Allah, Gerija nyadi berekat Allah, Tebus oleh darah. Aku rindu gerija, Tetap di mua Tuhan, Endang dikerindu Allah, Manah bendar ke nuan. Aku sayau ke Iya. Sampi enggai badu. Tegal iya penaku ngerja nyentuk nyawa temu. Nadai utai bukai tau ngelui gerija. Sampi iya sembiang gawai semua ambis manah. Endang tentu mega Tuhan ke meri ke iya. Semua anda selamat segera nama mulia dunya. Amin. Duduk semua kita. Tabi menyadi dalam nama Tuhan Jesus, ulih pemerat kitai mensia ke pengarap ba Allah Taala, mensia deka ngaga rumah tadika ke endur ngemansangka pengawa iya, lalu miahka endur nya ari utai ti enda tuchi, iya nya utai dunya tu enggau ke guna biasa. Awakka endur tu diguna mensia. Meri basa ngagai Iya ti Pemadu Bekuasa. Ulih Iya mensia nyerahka ati diri ngagai kereja ke badas, ti nitihka peneka Tuhan empu, lalu diterima ulih Allah Taala ti Apai. Nya alai, awakka semua kitai bisi pengarap ke Tuhan, nyambut tuju ati kitai ke deka nyerahka endur tu enggau sembiang ke kudus tu. Awakka ba endur tu didirika rumah tadika, ke endur nembiak Allah Taala belajar lalu ngerembaika kereja badas Iya. Aram meh kitai enggau ati ti penuh pengarap minta Allah Taala merekatka kereja kitai tu. Sampi kitai. Allah Taala ke Pemadu Bekuasa ke endang meruan. Kami ngemesai kami ngeninggika nama Nuan, Tuhan. Enggau kami, Tuhan, lebuh kami ke begempuru ditu, ka miahka endur kami bediri tu, ke basa enggau mulia Nuan. Awakka Roh Kudus Nuan, Tuhan, datai ba rumah tadika ke deka didirika kami ba endur tu. Awakka endur kudus Iya, mulia Tuhan ayan. Awakka pengerindu Tuhan datai ba kami sereta ngiring kami lebuh kami ninggalka endur tu dalam pengelantang enggau kuasa Roh Nuan. Dalam nama Jesus Kristus kami besampi. Amin. Sertai kitai nyebut sampi ke diajar Tuhan Jesus, Apai kami di serega, kudus meh nama Nuan, datai meh perintah Nuan, nyadi meh peneka Nuan di dunya tu baka alam serega. Beri kami sehari tu umbas makai kami. Ampun penyalah kami, baka kami ngampun orang salah enggau kami. Anang mai kami ngagai penguji, tang lepas kami ari penyai, laban Nuan empu perintah, enggau kuasa. enggau mulia datai ke belama-lama iya. Amin. Diatu enggau basa ku ngangauka Presiden kitai macha jaku Tuhan. Nyadi pagi tu inya bisi dua iti bacha kitai. Iya keterubah ambi aku ari surat Nabi Isaiah bagi 56. Nabi Isaiah bagi 56 bacha ayat tujuh. Udah nya legi ari Saint Matthew bagi 22 ayat satu sampai ngagai ayat 14. Isaiah bagi 56 ayat tujuh munyi tu ku iya, Aku deka mai kita ngagai Sion, bukit Aku ti kudus. Meri kita ati ti gaga dalam rumah sembahyang Aku, lalu terima piring ti diberi kita ba alta Aku. Rumah Aku deka dikumbai rumah sembiang orang ari semua bansa. Nya bacha keterubah lalu bacha kitai kedua nya diambi ari surat sorry Injil Matthew bagi 22 ayat satu sampai ngagai ayat 14. Munyi tu ku iya. Jesus lalu bejaku baru ngagai ngena jaku sempama ngagai orang mayuh. Ku iya, Perintah serega tau dibandingka enggau siku raja ti nyediaka gawai tikah ke anak lelaki iya. Iya ngasuh bala orang gaji iya ngangauka orang ke udah diambi ngabang datai ngagai gawai tikah nya. Tang sida enggai datai. Iya lalu ngasuh bala orang gaji nya iya ti bukai. Ku iya, Padahka ngagai orang ke udah diambi ngabang, dinga kita. Aku udah nyediaka pengerami makai besai. Jelu sapi aku enggau anak sapi aku ti gemu udah disayat, lalu semua utai udah sedia magang. Datai meh kita ngagai pegawai tikah. Tang sida enda tentu ibuh ke tusau nya lalu mupuk ngagai endur bukai. Siku ke siku ke umai, siku ke pengawa dagang iya, lalu sida ke ti bukai ngiki nangkap sida orang gaji raja nya, beduan lalu munuh sida. Ayat tujuh, Raja nya lalu ringat, iya ngirumka bala sedadu iya munuh semua bala pemunuh nya lalu nunu nengeri nya. Udah nya, Iya bejaku ngagai sida ulun iya, Gawai tikah udah sedia, tang orang ke udah diambi ngabang enda tau enda tau datai. Nya alai, bejalai kita ngagai jalai raya lalu ambi ngabang ngagai gawai tikah ke tu semua orang ke ditemu kita. Bala ulun iya lalu mansang ngagai semua jalai raya lalu ngempuruka orang semua orang ke ditemu sida, orang ke manah enggau orang ke jai. Nya alai balai tikah nya nyau penuh laban bala pengabang. Tang lebuh raja tama, iya deka meda Bala pengabang iya, iya tepedaka siku lelaki ti enda ngena pekayan tikah, lalu bejaku ngagai orang nya, Unggal, baka ni ko nuan tama kitu enda ngena pekayan tikah? Orang nya lalu nadai nemu jalai jaku. Udah nya raja lalu bejaku ngagai ulun iya, Berekas kaki jari iya, lalu buai iya ke luar ngagai endur ti petang. Alai orang deka nyabak sereta begerit ngeli laban mayuh dikangau tang mimit aja ti dipilih. Sampi kitai. O Tuhan Allah Taala ke Apai kami Jesus Kristus ke sembah kami, gaga ati kami ke pagi tu Tuhan datai ba endur tu ngintu pengawa ke besai tu, pengawa ke berat, pengawa ke bemulia ke alai kami. Deka mechahka tanah ba endur tu Tuhan, nya alai kami ka diri ke tedika. Alai Tuhan terima kasih ke penatai semua bala ke bisi pagi tu, bala temuai-temuai, bala kaban-kaban gerija. Pia mega Tuhan bala tuai-tuai gerija ke udah enggau nyerah ke pengawa pekakai pagi tu oh Tuhan. Nya alai dinga ke Tuhan randau kami, dinga ke Tuhan iya nya sampi kami. Berekatka pengawa kami Tuhan, awakka iya pulai ke pemulia pemesai ba nama Nuan, kelebih agi batu tu deka diserahka kami tauka deka digaga kami iya nya begunan tadika enggau ngajar bala nembiak Nuan ke agi mit ke agi biak enggau Tuhan. Nyelai awakka pengawa tu sekali agi Tuhan nyadi pengawa besai ke endang udah ditagaka Nuan, udah disediaka Nuan ngagai bala gerija ba Suku Jaya tu enggau komuniti ke bekeliling enggau endur tu. Bala Taala. Alai Tuhan sekali agi kami nyerahka timpuh tu ngagai Nuan laban sampi tu diserah kami dalam nama Anak Nuan, Jesus Kristus ke pengelepas kami besampi. Amin. Nyadi bala menyadi dalam Jesus Kristus nya aku enda ngena masa ke panjai asai aku inya bekunsi ke tuju enggau juluk ati kitai ke begempuru baka ke pagi tu. Tang utai ke terubah deka dibai ku perati ke kitai iya nya uhh pengawa kitai tu asai sebeaku iya nya baka penampung pengawa ke udah dipenyadi ke dalam pengidup tiap-tiap iku kitai kelebih agi dalam gerija kitai ba Gerija Methodist Iban iya nya Sibu Jaya. Okey laban kitai nya mayuh perampa, mayuh penemu, mayuh mega utai ke deka ke mansang ke kitai iya nya dalam pengidup tauka kereja kitai ba pilih menua Sibu Jaya ditu. Lalu pia mega Tuhan iya nya tadi pengawa kitai ke ba mua Tuhan ke diadu kitai baka ke pagi tu mega nya baka kitai meri announcement ngagai siku-siku kitai reti nya jaku pemadah, jaku penerang ngagai siku-siku kitai ke bisi duduk ditu lalu pia mega mungkin ngagai nya tadi komuniti ke aaa bekeliling enggau kitai. Tu meh nya sebagi munyi ku aku nya tadi nya directions gerija kitai ke gerija kitai. Direction gerija kitai ke gerija kitai reti nya tadi pengawa dalam gerija kitai tu lalu pia mega ke komuniti gerija kitai ditu lalu pia mega ke komuniti orang kelingi iya nya Sibu Jaya ditu ke beguna ke servis kitai dalam timpuh ke ka datai iya nya nengah nya pengawa tauka nengah kereja tadika kitai. Nya alai bala menyadi dalam Jesus Kristus uhh Tuhan udah mai kitai ngagai endur tu ngagai endur ke puji tu timpuh ke manah kitu alai kitai begulai pagi tu iya nya mechah tanah uhh tu ke kumbai kitai ti disebut kitai dalam jaku putih our first step okay ngagai kitai ke ka numbuh ke begunan ditu. Ari nya tadi, dut ku kitai tadi iya nya begunan tadika ku kitai tang iya ke amat asai sigi aku tu endur kitai nya tadi uhh ngereja pengawa Allah Taala tang iya tadi nengah tadika. Lalu dalam tadika nya kitai mega tadi iya nyadika rumah Tuhan. Okay, ke alai jaku Tuhan diajar, ke alai jaku Tuhan dikemesaika, ke alai nembiak Tuhan kitai mega diintu kitai ngena chara Kristian, ngena chara jalai Tuhan iya empu, nitihka peneka Tuhan. Lalu tu meh munyi ku dibacha kitai nya tadi ai ke endur kitai. Ari segi kitai ke besai tupai nya tadi endur kitai nyerahka pengidup kitai ngagai Tuhan. Ngintu sida ke anak mit aba rumah ke ka didiri kitai tu tauka aba begunan kitai tu tauka aktiviti ke ka dikereja kitai aba aba begunan kitai tu. Nya alai ngi kitai asai sepiaku ti kitai berati ke Bup Kudus iya ukai building biasa iya. Okay. Tang munyi ku nya tadi ke alai kitai endur tu deka diserah ke kitai rumah ke ka digaga kitai tu iya nya Rumah Tuhan. Okay, Rumah Tuhan, enggi Tuhan, untuk Tuhan, pengawa ke pengawa Tuhan. Nyadi ukai semina kitai ngajar nembiak kitai ditu aja uhh nya tadi penemu ari sema baka ku kitai nya penemu dunya tu. Tang ke penting nya kitai ngena endur tu tempat tu ila uhh nama nya tadika tu ila munyi ku aku nya tadi alam kitai ngajar nembiak kitai awak tadi nyadi orang ke kuat dalam besampi. Nyadi orang ke kuat dalam pengawa besembahyang lalu pia mega nyadi orang ke kuat dalam segi ari segi iya nya mental sida, ari segi pemansang pengidup sida dalam dalam dunya tu. Nya alai bala menyadi dalam Jesus Kristus awakka nama nya tadi deh. Site tu tadi ke ka diserah ke kitai endur kitai ngaga ngaga gerija au diingat ke kitai dalam sampi kitai lalu pia mega tadi diberkat ke kitai enggau pemeri ari tiap-tiap iku kitai. Okay sampi au kitai besampi ke endur tu awak ke endur tu tadi nyadi endur ke kudus endur kitai ke munyi ku aku tadi ngajar nembiak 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 kitai ngajar anak mit kitai. Okay lalu bless iya mega tadi enggau pemeri kitai. Okey, pemeri nya tadi ukai semina ari duit ringgit aja. Okey, ukai semina ari duit ringgit aja. Tang pemeri nya tadi nya ari pemeri pengidup kitai empu, nyerahka pengidup kitai ngagai pengawa ke ka dipenyadika kitai kelebih agi ba pengawa tadika tu. Nya alai, munyi ku aku nya tadi laban dalam nya tadi kitai meda ba segi rumah Tuhan iya enda tau nadai orang pemela, nya alai kitai bisi orang ke bela. Nya alai penyerah kitai ukai semina diserahka kitai ngagai nembiak gerija kitai ke ngajar tang tadi semua iya nya kitai ke bisi betanggungjawab mai pemeri kitai kena kitai berekatka nya endur tu. Lalu pia mega kitai mekang besampi awakka endur tu tadi dalam plan kitai ke ngaga rumah tadika ditu diberekatka Tuhan lalu awakka Tuhan berika semua kitai penemu. Ke beri kitai penau lalu semua plan kitai tu tadi tau dikemujurka Tuhan lalu pengawa kitai aba endur tu iya nya uhh ulih tembu uji ku jaku kitai iya nya enggau uhh penuh kejayaan uhh jaku orang kemari kemaya hari diatu uhh nya nya juluk ati kitai. Nya alai bala menyadi dalam Jesus Kristus ingat mega kitai lebuh kitai ke begempuru dalam pengawa kitai ke bejah tanah ke pagi tu lalu sekali agi au ku mai semua kitai ngingat ke baru mega utai ke udah disebut aku dulu nya tadi awak ke spot tu endur tu tadi nyadi ke kumbai kitai holy ground dah. Okey holy ground tu kitai tadi endur ke suci endur ke kudus okey endur ke bisi Tuhan lalu kitai ngaga iya pekina ulih berekat enggau ulih nama ku kitai tadi iya nya uhh berekat Tuhan ke diberi iya ngagai tiap-tiap iku kitai. Lalu pia mega tadi awak ke dalam kitai ke ka nyadi ke tempat tu tauka ngaga tadika bendur tu tadi ingat mega kitai awak ke. Endur tu mai mulia ke Allah Taala iya empu. Au mai mulia ke Allah Taala iya empu. Kai laban tu pengawa Allah Taala laban tu pengawa Tuhan. Laban tu munyi ku aku tadi rumah Tuhan ke uhh ka dipenyadi kitai aba aba endur tu. Lalu ingat mega munyi ku nya tadi kitai baka ke ngerimpit tang kitai enda laban dalam pengawa kitai ke ba endur tu kitai mega nyadi siti nama ku kitai nya tauka siti jalai kitai baka kitai nyadi ambassador Tuhan. Ambassador Jesus Kristus ngagai uhh komuniti kitai. Au komuniti kitai ba pelilih menua Sibu Jaya ditu. Okey nya alai munyi ku nya tadi kitai meda tanggungjawab nya tadi besai. Nya alai kitai penyerah kitai sigi uhh bepanggai aba aba Tuhan. Nya alai bala menyadi uhh pia mega kitai enda tau enda ingat mega. Nya lebuh kitai ke begempuru baka ke pagi tu awak ke nama nya orang ke datai okay kitai nerima semua orang ke datai ngagai endur tu baka kitai ke nerima orang ke datai ngagai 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 gerija kitai. Ti kitai meda baka sampi aku kitai ba Matthew 22 nya tadi dah semua dah sigi di dikangau ke datai. Enda ibuh sida ke enggai, enda ibuh sida ke tadi agi nulak tauka nya tadi munyi nya tang kitai nerima semua orang ke nama nya tadi awak ke uhh bisi peluang uhh bisi peluang diintu kitai nengah education baka ke uhh sekali tu. Lalu Tuhan merekat ke pengawa kitai awak ke pengawa kitai tu pulai ke Iya mulia Allah Taala pulai manah uhh nama tu kitai nya tadi uhh pengidup kitai mensia lebih agi bala anak anak kitai ka diajar kitai aba aba endur tu. Okey sampi kitai. Tuhan Allah Taala ke apai kami ke enda meruan sekali agi kami beri puji beri besai terima kasih ke nuan Tuhan. Awak ke nuan nya meruan enggau kami berekat ke semua kami lebih agi dalam pengawa kami ke ka nyerah ke endur Endur tu, mechah tanah ba endur tu, ke alai kami ngaga tadika nya alai Tuhan awakka pengawa tu diserahka kami enggau sunat nuan dalam nama Apai enggau Anak kami enda besampi. Amin. Nya alai penemu kita dia bisi angat. Okey, alai uhh enda enda kachau kitai enda lama enda agi asai ku aku. Nya alai diatu tadi nya kitai datai ngagai pengawa kitai ke berat ke pagi tu nya aku minta semua kitai angkat bediri kitai meda aba atur sembahyang kitai. Nombor dua nya au ba lambar dua nya pengawa mechah tanah okey ba lambar nombor dua jadi sampi udah bisi dipeda kita dia lalu datai ba nama nya tadi jaku ketimbal kitai lagi nya kitai nimbal nitih ke udah di uhh nama nya diletak tauka ditulis kita dia. Nya alai aram kitai besampi lalu nyerahka dulu tu lalu nyerahka pengawa kitai ke pagi tu ngagai ngagai Tuhan. Sampi kitai. Kemulia Allah Taala ba mua orang bala mayuh tu, aku ngemendarka tanah ba endur tu dipechah alai ngaga rumah tadika ngagai kita ke anembiak ditu. Aku manggaika tanggungjawap enggau penguntung diri ke rumah tadika tu ditu. Awakka endur bebasa sereta nyembah Allah Taala ti Pemadu Kuasa, Apai kitai sereta ke mulia. Nama Anak Iya, Jesus Kristus, ti Penyelamat kitai. Nyadi jaku penyerah kitai dipeda kitai ba baruh nya, lalu kita ka nimbal aku nya jaku ke digaris chelum nya, munyi tu ku timbal ke terubah, Awakka rumah tadika didirika ba endur tu, ngambika endur nembiak belajar jalai rinduka Allah Taala, mansang dalam berekat sereta pemadas ti dikerinduka Allah Taala enggau mensia. Kami mechah tanah tu sehari tu. Awakka rumah tadika didirika ba endur tu, endur sida anembiak belajar, besembahyang, besampi lalu angkat bela. Kami mechah tanah tu sehari tu. Awakka tanah tadika didirika ba endur tu, ngambika jaku Allah Taala dikerembaika sereta diajar lalu nyadi jaku ti idup. Kami mechah tanah tu sehari tu. Awakka rumah tadika tu didirika ba endur tu, awakka alai mensia bulih pengidup roh ke baru, dilepaska ari pemerinsa enggau penusah lalu ditebus ari dosa sida. Kami mechah tanah tu sehari tu. Awakka rumah tadika didirika ba endur tu, ke alai pengasih Allah Taala tau diayan, ke penambah pengerindu kitai mensia. Awakka rumah tu nyadi pun pengawa Saksi Kristian. Kami mechah tanah tu sehari tu. Awakka rumah tadika didirika ba endur tu, ke endur sida angkat enggau pengarap ba Tuhan lalu meri pengidup ke meruan. Kami mechah tanah tu sehari tu. Tuhan enggau kita. Lalu mega enggau kita. Allah Taala ke Pemadu Bekuasa, ke endang meruan, sama enggau bala sida ti kudus. Kami ngingatka pemeri ti udah disambut kami, kami meri puji sereta meri terima kasih ngagai Nuan, Tuhan. Tuhan dinga sampi kami. Saup kami nyambut penguntung enggau tanggungjawap kami ke penyaup penyaum pengarap kami, lalu awakka kami ulih besaum dalam pengelantang. Awakka kami ngenuhka ajar pengerindu. Ulih pengasih Nuan, ngasuh kami nyerahka diri sehari tu ngagai pengawa ke kudus ke udah ditagaka Nuan dalam ati kami. Dalam semua utai ti dikereja kami, awakka Nuan nyediaka pengering enggau penyaup kami. Pandangka ngagai kami pemanah adat Nuan, reti Pengaga pasal Tuhan kami ti idup, awakka enggau ati ke gaga kami meri terima kasih sereta bela Nuan sepemanjai pengidup kami ke mulia enggau berekat Nuan. Awakka Nuan, O Tuhan, nyadika pengulu sereta penyaup kami ari diatu datai ke belama-lama iya. Amin. Sampi kitai. Kami minta awak ke berekat Allah Taala ke Apai, ke Anak, ke Roh Kudus ngintu ngibun semua kitai, berekat ke pengidup kitai, berekat ke pengawa kitai, kereja kitai, tanggungjawap kitai ke gerija kelebih agi nengah peneka Iya ke nirika tadika ba endur tu awak ke tu mai mulia ngagai Allah Taala sekali agi dalam nama Apai enggau Anak enggau Roh Kudus kami besampi. Amin. Okay, terima kasih Presiden ke udah sharing jaku Tuhan ke dibaca ba Bup Kudus tadi. Jadi diatu uh, kitai. Ninga ke jaku ari Chairman Tadika Gerija Methodist Iban Sibu Jaya iya nya aku ngangkat ke Mister James Jampong ulih lah ke mansut ke jaku serka dua ngagai kitai mayuh ke pagi tu. Terima kasih ngagai uhh MC kitai ke pagi tu tauka tukang kangau. Jadi meri tabi basa lebih agi ngagai Kaunselor Datuk Teo Boon Siew ke nyadi wakil Yang Berhormat Datuk Seri Teo Kin Sing Menteri Pelancongan Seni enggau Budaya Malaysia. Pia mega meri tabi basa ngagai Reverend Rumi Sedau ke nyadi Presiden Sarawak Iban Annual Conference, Mister Richard Lon ke nyadi au Reverend Jonathan Nora ke nyadi Tuai Sitak Sibu Jaya. Reverend Jatan Badi, Tuai Sitak Sibu enggau Reverend Juyah nyadi Tuai Sitak Kapit. Tuai Periman Sitak Sibu Jaya Cikgu Serang enggau Tuai Sitak Bala Indu Sibu Jaya Madam Catherine Jelengi. Pastor Incas Gerija Methodist Iban Sibu Jaya iya nya Padri Lawi Sung Padri Pengajar ke bisi datai pagi tu. Wakil ari semua gerija menua sereta semua bala kitai ke bisi datai pagi tu. Salam Malaysia Madani. Nyadi pagi tu kitai meri puji ke Allah Taala laban kitai ulih begulai sereta ngulu pengawa mechah tanah Rumah Tadika Gerija Methodist Iban Sibu Jaya. Nyadi Rumah Tadika tu ila iya bisi nama tu betingkat. Betingkat iya tingkat satu. Nyadi ground floor rumah tu ila iya bisi dua iti bilik kelas. Dua iti bilik kelas iya nya uhh udah nya iya bisi office, bilik office. Udah nya ujung iya kiri enggau kanan iya bela bisi jamban. Jamban laki ujung sepiak lalu jamban indu ujung sepiak. Nya tingkat baruh. Nyadi tingkat ke satu iya nya first floor. Kumbai first floor uhh bisi uhh bilik kelas sigi. Au atas iya udah nya iya bisi uhh sigi office bilik atas udah nya iya bisi dom uhh dok kumbai orang dom. Dom nya tadi iya ulih muat dalam 10 ka 12 iko orang dalam nya. Au uhh dalam nya ila. Udah nya iya bisi apartment. Apartment tu tadi uhh bilik lah bilik endur diau. Au endur uhh orang ke ngajar tu ila. Uhh endur iya diau iya bisi dua igi bilik dia. Iya bisi uhh dua igi bilik tinduk udah nya iya bisi ruang tamu iya dalam nya bisi jamban. Lalu tingkat atas mega iya bisi jamban mega bela ujung au sebaka enggau da baruh nya tadi. Uhh nya ke gaya pelan uhh nama tu tadika tu ila. Nyadi idea tauka perancangan penemu ka nirika rumah tadika tu suba uhh. Start ari dua taun lepas. Laju kami ka ngaga tu. Dua taun yang lepas kami bejaku ka ngaga tu bala komiti berandau. Au berandau udah nya enta deh sebedau kami ka ngaga tu suba kami mansik dulu au laban nama tu komuniti ba Sibu Jaya tu makin taun makin betambah makin taun makin betambah. Nyadi aban cikgu iya cikgu Jabut nadai ditu tadi bisi iya pulai ke Song nyadi GB Guru Besar cikgu Jabut madah aban orang ke nganjung nembiak tadika anjung ngagai sekul SK Sibu Jaya ba endur iya ngajar dia. Penuh ditulak iya. Nih nama kita enda nganyuh agi kemas pia ku iya. Penuh. Din penuh, kemas penuh, terika muni penuh. Nadai endur nganjung. Tepasa nyung keluar ari kawasan Sibu Jaya. Anak-anak aaa anak mit ke baru prasekolah nya deh. Aaa nya alai GB aaa Guru Besar sereta deh aaa. Ngemeratka tadika tu tadi. Nama duduk lemai kami bejaku ka ngaga nya. Bejaku bekeni kitai start dulu. Lukis iya dulu ga ngena word eh word pelan tu. Bisi ga aku kaban da kitai tu jauh enda ko ti kudin. Puah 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 udah nya tadi uhh derap iya suai ngagai aku lukis deh baru ku iya. Enti tu kena secara nama tu rasmi enda ulih. Mesti ngena konsultan, appoint konsultan. Ku ati ku din enda ulih, enda nyebut au ku ngagai iya agi. Agi simpan ku dulu nya dah laban nya ukai pengawa aku nya. Tak aku nemu laban nya ukai pengawa aku aba aku ukai drapman tapi enti ngaga nemu ku nya iya. Au udah nya tadi uhh meeting kami uhh taun sigi nya kemari uhh meeting ke ke penudi uhh taun sigi nya kemari begulai enggau presiden. Nyadi presiden meri udah kami madah ga iya bedin pun meri green light tau lampu hijau tau lampu hijau udah nya kami lalu start tau randau bekeni ka numbuh ke dulu bekeni ka start dulu utai ke baka nya. Nyadi pun taun tu tadi tau meeting ga kami enggau presiden meeting keterubah tau enggau enggau presiden meri green light baru untuk mesti lengkas aba bulan tiga sekul mesti ka buka bulan tiga. Nyadi kami taun sigi nya suba sigi udah ngaga advertisement ka ngiga cikgu tedika. Mayuh meh minta nyadi uhh dikangau ka kami temu duga au ditu uhh nyadi uhh tedika tu tadi uhh kami bisi uhh siku uhh dipilih kami dua iko lah siku dikumbai orang guru besar tau mesti bisi guru besar nyadi siku uhh cikgu tauka penyaup iya. Nyadi dua iko tenaga pengajar ba tedika tu diatu. Au laban tedika tu dibuka kami uhh bulan tiga tu tadi start ditu ba baruh tu iya numpang uhh Sunday school au sebedau rumah tedika tu tembu ila numpang baruh tu dulu iya. Nyadi maya meeting ke terubah ne tadi begulai enggau presiden nyadi presiden pen bisi suggest ngagai kami. Kena betemu enggau sigi ngasuh appoint sigi consultant inya semua arkitek nyadi kami ngangau ke datai kitu lalu meda te ditu dulu au meda preliminary study semua te ditu nama udah nya ngaga first draft. First draft nama te keka kami au udah nya tadi iya meri udah iya draft iya nyung ngagai kami udah nya kami meeting baru. Tau nama ti kedeka kami mesti bisi dalam pelan ada drawing inya udah nya tadi di amendment baru udah tembu nya tadi uhh baru kami udah final draft nya. Udah final draft baru kami submit ngagai authority. Tau authority udah submit nyadi ba Sibu tu uhh semua authority udah approve mega. Au tadika drawing nya tadi udah peruk magang ari sida nama tu opis uhh SRDC udah au ari opis sida bomba udah uhh JKR udah semua tu tu udah magang au uhh diatu Sarawak Planning Unit pen udah au udah udah disubmit kami magang. Nyadi diatu tadika tu diregister kami. Under JPNS tau Jabatan Pendidikan Negeri Sarawak nyadi diatu dalam proses kelulus approve tau bedau da approve dalam proses da ba JPN Negeri sepatut nya udah approve sehari nya bedau tau diatu bisi lama mimit tau udah register kami. Udah nya nembiak sekula ke belajar ti kami tu nadai bebayar takat tu au kami nadai minta bayar walaupun satu sen. Tau diberi kami sechara pechuma kena mantu nembiak ke kurang penatai pemisi ba kawasan Sibu Jaya ditu. Haa. Udah nya tadi haa silibus. Silibus ke diajar ditu ba tadika tu sama standard KPM. Laban nama utai ke ba KPM diajar din standard iya sama. Au nadai lebih nadai kurang iya standard nya. Au standard nya. Nyadi nembiak ke belajar ditu mega. uhh nya uhh sida iya kelimpah ari bulih penemu tau penemu pendidikan ti ke nya sida pun bisi penemu rohani uhh nya ke penting awak ke ngansak bala anak kitai dudi hari awak ke sida iya besemak enggau gerija uhh nya tuju iya tau. Nyadi cherita tu mega nyadika peransang au semua bala komiti Sibu Jaya laban tu kereja ke paling berat ba kami cabaran au ukai nyamai ngaga sigi school tu ngaga school tu ke bendar iya au ngaga school nyadi bala kami aba ka bisi ari cikgu kedua bisi ari nama tu latar belakang ari pendidikan nyadi sida iya nemu bekeni ke ngadu ke utai tu. Enti nadai bala saup dari bala bala cikgu nya bisi pedih mimit. Au aba bisi bala bukai bisi kepakaran ba ba pendidik ba pendidikan tapi iya sapa tu tadi uhh enda nemu ngatur nya sigi masalah tapi bala ditu dah teleba au baka JB cikgu jaku dah teleba. Nyadi. Kos au kos ke udah dikira kami tadika tu bisi sejuta lebih lah kos iya laban iya betingkat laban kami enggai ngaga iya sigi aja laban meda space tu nentu besai kena mejimatka ruang nya alai kami uhh komiti gerija besetuju ngaga iya betingkat suba untuk long term au untuk jangka masa panjang. Udah nya uhh. Kepenudi iya bendar. Kepenudi iya bendar tu sigi baka munyi iya tu kaunselor. Sigi munyi iya. Kepenudi iya bendar akan ngujungka jaku minta nuan kaunselor tau ngenataika peminta kami ngagai Yang Berhormat Dato Sri aku ngarika komiti gerija endang arapka Yang Berhormat ulih mantu kami. Dalam pengawa tu iya nya minta dana kena nirika rumah tadika gerija. Au. Nyadi udah tu ila kami mega minta saup aaa tuai periman siak kini aaa nelai sida unipo mantu mimit ga au. Nyadi nya iya tuju iya ke bendar au. Nyadi terima kasih semua kitai ke udah magi masa ngulu pengawa kami ke pagi tu. Nya alai Allah Taala semampai merekatka pengawa kitai sehari tu. Neh nya aja ari aku. Terima kasih Mister James Jampong iya Chairman Terika Gereja Methodist Iban Sibu Jaya. Nyadi nengkan ke tu iya kitai ninga ke jaku ari Presiden sia Mister Reverend Bonnie Sedau deka mansut ke jaku minta nuan Presiden. Terima kasih tukang kangau munyi ko menyadi kitai James tadi tauka MC kitai. Nyadi keterubah tu nya aku meri selamat pagi datai ngagai. Tuai Periman sitak kitai siak iya nya menyadi kitai Tuan Richard bala tuai sitak bala menteri pengajar bala komiti gerija enggau bala bala nembiak gerija ke bisi datai ngagai pengawa mechah tanah ke baka ke pagi tu. Lalu pia mega kelebih agi kitai mega meri tauka aku meri selamat pagi ngagai. uhh yang berbahagia pelaba aku neh au tentu inya uhh Kaunselor Kaunselor Tiong nya aku betul tau ke ngari ke inya tadi YB uhh Dato Tiong Kin Sing ke enda ulih datai ketegal kitai enda nemu tang terima kasih Kaunselor nuan ulih datai ngari kia ke pagi tu ngagai pengawa kami ke mechah tanah ke alai deka ngaga gerija uhh tadika uhh aba Sibu Jaya ditu. Terima kasih ke penatai nuan enggau bala nuan ke bisi enggau kami ke pagi tu. Lalu pia mega nama nya sigi uhh mega ngarap ke sukong ari uhh bala kita ke muak ke politician tauka politik kitai tadi dalam pengawa ngemansang ke pengidup rayat kitai nengah macam-macam chara. Lalu tu siti mega utai ke patut diperati kitai sai sepi aku laban education tu very important saba uhh rayat kitai lebih agi baka sida nembiak ke agi agi mit. Nya alai nya kebuah tadika tu uhh dipelabuhka tauka tadika ditu tadi ka udah dipelabuhka bebendar kitai bisi dua iti kelas agi ngena premises nama nya tadi deh bilik uhh bilik ba gerija tu empu. Lalu berapa iko nembiak ditu diatu? 14 iko. Okey, 14 iko dua iti kelas. Okey, nya alai kinya mega pemaju ti ditu dalam kandang dua taun tiga taun sida ulih start ke pengawa tadika tu taja pen. very limited nama ke utai resources limited tetu tadi manpower limited ba semua utai. Tang puji Tuhan kitai ulih ngelabuhka tadika ba ba endur tu. Alai minta semua kitai mengkang besampi kitu lalu pia mega tadi sida pemesai-pemesai kitai bala VIP kitai baka munyi ko menyadi kitai Besar James tadi awak ke nama nya kaunselor berati kitu okay ulih nyaup ari tu lah ari segi finance ba ke nama nya ti ngadu ke pengawa tadika baka ke pagi tu. Nyadi nama ku kitai nya ti kitai berati ke ba aku meri history mimit lah awak ke nyadi ke peransang kitai au. Nyadi setakat ke diatu ti kitai bisi lapan iti tadika. Okay tadika ba Siak tadika Siak bisi lapan iti siti di JB, Kapit dua, Bintulu siti, Sibu. Sibu Jaya, Sentosa, Aup, okay. Nya alai kitai bisi lapan iti setakat ke diatu. Alai arap ke pengawa ke ka numbuh ke tadika tu tadi dikemansang ke kitai. Lalu uhh bala menyadi tadi kitai bisi ninga nama nya uhh menyadi kitai James aba pengujung jaku iya tadi. Juluk ati enggau tuju kitai ke ngaga tadika kitai bukai kitai ka compete enggau orang da luar din. Ti kitai ka compete enggau tetu tadi tadika kemas tadika private tadika da luar din tadi uhh might as well ku jaku orang putih kitai enda ibuh enda ibuh ngaga okay nganjung nembiak kitai ngagai ngagai tetu tadi kemas tadika tauka private tadika tauka tadika ba ba sekula okay. Tang. Utai ke diperatika kitai, kitai ka ngaga tadika munyi ku iya amat silibus iya tadi ari KPM okay nitihka Kementerian Pendidikan Malaysia semua silibus sama. Tang siti utai ke nadai diajar ari luar dia diajar kitai ba aba tadika kitai Methodist is a religious nama nya tadi curriculum okay nya ke nadai di luar dia. Ditu religious curriculum. Nyadi ku iya tadi awak ke ngemai anak biak kitai nemu Tuhan, nemu pengawa pasal pemerat pengawa roh ari sida iya agi agi mit. Nya utai ke nama ku kitai tadi deh, utai ke dikemerat ke kitai lebuh kitai ka niri kita tika kitai. Okay, no doubt munyi ku nya tadi semua syllabus aktiviti sigi nama nya tadi uhh ku kitai tadi government compliance deh tang. Syllabus religious syllabus nya ke ke penting. Nya alai aku arap ke pengawa kitai ke ka nama nya tai numbuh ke ngaga rumah ka meh bala tadika udah tumbuh ngaga rumah tu tadi uhh beguna ke penyerah semua kitai wai kelebih agi bala kita ke tuai gerija ba endur tu uhh minta ampun aku nyebut jaku tu anang angat tai tai anang angat tai ayam au okay anang angat tai ayam tang ba kitai angat belama au kitai beapi api belama ka ngemansang ke nama nya tadi pengidup anembiak kitai ari segi pelajar pelajar sekula lalu pia mega ari segi nama nya tadi pengidup pengidup roh sida iya. Aku nemu bala kita ditu munyi ku menyadi kitai tadi. Orang ke komited enti enda nya tadi saiz jaku bempai-empai ah enda pia nitih ke tabuh kitai Iban. Okay nemu kita tabuh nya siku madah tu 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 siku madah tu empai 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 enda pia ya. Dan nya tadi tabuh kitai itu udah chukup enda siti siti group deh tawak dia bendai dia engkerumung dia nama nya kati kitai ngena nya gendang semua dia nya alai kitai ulih. Ngaga siti musik siti musik ke alai orang tadi ulih ngajat nitihka musik nya tadi. Asai sepiaku nya utai ke ngempung kitai ditu ba setiap nama nya gerija ba Sibu Jaya ditu. Nya alai arap ke Tuhan munyi ku aku nya tadi merekat ke semua penyerah semua kita okay kerja keras semua kita. Terima kasih bederi udah ngansak udah ngiring. Nama ku kitai yang tadi dah dalam pengawa kitai ke numbuh ke tadika ditu lalu pia mega sampai ngagai kitai uhh bisi plan ka ngaga building tauka diri ke siti building aba aba tadika kitai ditu. Alai terima kasih sekali agi ngagai semua kitai awak ke Tuhan merekat semua kitai lalu Tuhan enggau semua kitai. Terima kasih. Terima kasih ke jaku ari Presiden Sia. Reverend Bonnie Sedau. Nyadi diatu nya kitai ngangkat ke Kaunselor Datuk Teo Boon Siew. Lak ke bejaku ke kitai nerang ke utai ke debai iya ngagai kitai ba Gerija Methodist Iban Sibu Jaya. Enggau besai-besai ngangkat ke nuan kaunselor. Tuan rumah Freeman kumbai kitai Siah Bernie Sedau. Udah nya Tuai Freeman Siah Mister Richard Lon kaban aku lama tu. Enda tusah pama iya bisi ketu anu tusah. Duit bisi aja iya. Bagi tu aku udah ninga kita bemacha pengaga tandika maya suba lua taun ke atau tika taun lulu maya kita ke minta tanah tu bedau ngaga bangunan tu iya maya kita minta tanah. Minta utai nya lulus ba RDC ke. Sai tu aku mansang ke tu peda bangunan udah bejadi. Udah bejadi. Diatu nya sambung baru kita kang kaka tendika. Tu iya ke siti bechara ke badas. Tang anang tusah tali mesti nyebut duit enda chukup. Anang tusah adi. Madi aku di chat dia orang misi kitu. Ya, mih tepuk tangan dulu. Puji Tuhan sembahyang kitai ngasuh utai ke lulus. Nabi madi. Hmm, pangai ba nuan dia tu. Bujung tu aku enda temu panjai agi ro panas ke panas nya ro. Bujung tu tadi mesti bejaku peminta peruntukan hari enda tu seditung nadai salah kita ngaga surat ngaga surat ke kin maya aku meeting enggau iya aku pun pincang enggau iya iya sai tu enda ulih datai enti iya sai tu iya kelimpu ulih datai iya ulih terus ke pada kita berapa mehi iya. Kita aku nadai ulih aaa kita ngaga surat minta pada kita ka ngaga tendika tu peruntukan duit enda chukup sama saup meh kita pun saup Dato Sri Tiong pun saup orang bukai pun saup madi aku tu lebih agi saup deh ba ministri gin kasih sida kasih kasih aja aaa bujung aku ka jaku. Selamat a selamat ke bala kitai semua gayu kulu nyamai lantang menua ke menua. Terima kasih. Terima kasih Datuk. Awak minta nuan agi bediri dia Datuk laban gerija kami pen udah nyediaka peminta ngagai Datuk Seri nyadi ngangkatka chairman Tadika Gerija Menteri Iban Sibu Jaya, Tuai Sitak Menteri Jonathan enggau Chairman Gerija Methodist Iban Sibu Jaya enda sida tiga nyerahka surat tu ngagai Datuk Teo. Ngambi gambar kin. Angkat. Sama meh. Okey, terima kasih. Okey, nyadi uh, pengawa nangkan kita nya kitai ka uh, mecah ke tanah. Jadi mecah tanah pengawa mecah tanah tu dibagi ke tiga renggat. Nyadi keterubah tu iya nya uh, ngangau ke Konsla Datuk Teo Boon Siew, Reverend Budi Sudau, Mister Richard Lon, lak ke mechah ke tanah dulu. Nyangkul ti changkul penapat ke tanah nya dia. Lak ke nyadi pegung lagi. Changkul mas, changkul mas. Changkul mas nya. Okey. Satu, dua, tiga. Ya. Okey, sampai tiga kali nyangku baru cukup. Ah, udah nya nangkan ke tu lagi. Okey, terima kasih. Ah, nyadi renggat kedua sida ah, minta ah, Tuai Sitak, Pedri Jonathan Nora, Pedri Jatan Badi, Pedri Juah Mabut. Ah, okey, lak ke kita nyangku baru ga. Kau. Cengkur Muhammad ke? Bas dia sedia. Satu, dua, tiga. Cangkur tiga kali. Dalam-dalam ke? Okey terima kasih nyadi ke group ke ketiga ke penudi Mister James, Cikgu Jampi enggau Tok Rumah Agatha. Kita tiga mega dipinta nyangkul nyangkul tanah ditu. Ni Tok Rumah Agatha tadi. Tu. Tiga renggat lalu empai ngeruang tanah. Satu, dua, tiga. Wah. Putus. Berat sepetiak. Bisi temu kemas kita dia. Okey, terima kasih. Agi siti agi tuai periman siti uhh Pedri Lawi enggau uhh kita ngelingi uhh kita ngelingi uhh kita ga beri peluang nyangkul tu enda ke alu empai bulih emas sida dia. Cikgu serang cikgu udah cikgu ditu. Ka emas iya cikgu. Ke gali emas iya cikgu. Oh, tu tanah musangking tu. Ah, tanah musangking. Cikgu, sedia cikgu. Okey, satu, dua, tiga. Dalam ke gek canggur. Okey, terima kasih. Terima kasih semua. Nyadi diatu kitai begambar, sisi begambar begulai enggau VVIP bala komiti. Aaa enda ulih angkat ke nya? Aa diri diri ba mua nya. BP duduk ba bangku tau. Aa okey atuh atuh. Atuh atuh agih. Atuh kerusi. Aa bala komiti bediri. Bala komiti. Nabe mayuh agi. Nabe mayuh agi dato. Nadai ari enggau nyadi ku megai tu. Semua ke datai tau bediri enda ku bala mayuh dia. Semua ke datai bediri ari belakang nyin. Enda kitai mayuh dep peda sama bediri kia magang-magang. Nawa nawa. Nadai hai. Okey, ambil tempat, ambil tempat. Kita buat sebenar tu. Ha? Mini love. Mini love. Okey, gagak mini love. Semua. Senyum semua. Oh, cantik ya. Okey. Terima kasih, terima kasih semua. That day I was request for the mic, and the fan mic. Yeah, everything. Yeah. Thank you very much. Okay, good. Kai makai ketam. Ipal. Ye. Gamah dia. Oh ya. Duit, duit, duit. Loh. Kau rumah. Wah, boleh. Tahu bari enda di. Dia bisa respon salah apa? Iya. Bye.